keimami sa duavata ena neimami doka na rai vakaturaga me keimami mai sikovi ena vica na siga sa tu e matai keimami. Na vale vakayalo rai, na vale vakayalo vakaturaga, na vale vakayalo ni vakadeitaki. Cecevu e dodonu ni veiqaravi, rerevai na tiko ga Kalou, sa vakayacora tiko ga lomana e vuravura. Talairawarawa da vakarorogo tiko mai na maca ni matanitu, ena itukutuku ni noda bula, ka rawata na tiko vakacegu na sere kece o Jisu Karisito. Emeni. Dua ga na kamunaga lailai sara. Levu, levu. Na ivakaraitaki ni vica na lico ni caucau sa tu nomuni sere. Na ivakamamaca vakaturaga. Vakatakoso saka tiko beka mai. Ni na qai saka tiko mai gaunisala. Ni na raica saka. Ulunivanua e veivakatuwai. Gaunisala e nuku. I wai. Na wasawasa e damudamu. Ora ni dua na ka e tubu. E vanua dra waisina saka, dela ni vainuku. Dua saka na ka lailai e rawa saka tiko. Sa isevusevu saka tiko vakaturaga. Lai veitauti laki na yaqona. Na isevusevu vakaturaga. Sobu saka tu mai na veivakalougatataki. Da kalougata saka tiko na lewe ni mataivalu. Da kalougata saka tiko na turaga peresitedi. Da lotu vakalevu saka tiko me da kana saka tiko mai na vuana noda iliuliu tawamudu saka tiko na Karisito. Mana. Ei, dina, amudo. Do. Malo saka vakalevu. Ose.